zorqv wuonh, wuonh zuoqv nzengc, hnangv naaiv zoux. Mbuo muoz-doic hnangv naaiv zoux kuv jiex oc, ceng zuoqv oc, kuv sutv hnangv naaiv. Wuonh ziangx zuoqv nzengc, cuotv daaih zouv daaih naaiv. Zoux orv, daaih longc ga'nziangx daaih, zoux orv dorh ziangx daaih gatv ga'ndaang. Orv jorm nor, zoux ga'ndaang gatv ziangx ninh daaih. Maeqv maeqv nzengc liuz, jienv ninh mbuo luangh, o, muoz-doic kuv naaiv. Mv deix naaiv dongh dapv jienv wuonh daaih tongx. Gorngv mbuo daix jai siang maaih jienv nziaamv nor, zoux wuov sen, zoux ninh gaav sen. Ih zanc naaiv lauh haic aqv, lauh haic, mbuo mv zoux an nziaamv nyei gamh nziex haic. Nziaamv nyei naaic ninh gorngv zorqv jai orv qouv jienv liuz, oix mangc naaic zorqv za'gengh nzutv jienv janx hnoi mangc zorqv gaeng nzengc naaiv. Ninh gorngv aqv, yietv deix yiem, siau, yiem deix. Daaih njapv deix daaih ngaatc deix mbungv naaiv. Ninh mbuo wuonh naaiv hungh muoz-doic se mbuo naaiv gorngv mv gaengh huaang zoux hnyouv aqv, mbuo ninh zoux nyei mbieic ndaangc. Mv zuqc dorh muonc lorqc, daaih mv zeiz mbuo mv zoux cen-zuoqc aqv, mv zuqc dorh muonc muoz-doic. Dorh duqv, jiex nor bitv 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 daaih. Ninh deix la'kuotv orn naaiv oc, gorngv mbuo maiv zoux cen-zuoqc hnangv nor nor, deix kuotv orn naaiv hngaqv daaih wuov nor maiv daaih oix nyanc. Zuqc naaiv mbuo zoux cen-zuoqc naaiv se mbuo hngaqv daaih zorpc jienv doic nor. Mbuo zoux daaih nor zorqv deix kuotv orn dorh zorpc jienv nor, maiv daaih guangc aqv. Mbuo lungh hnoi deic-bung, kuotv orn liouh bun wuov gox nyanc nor gorngv, haaix nyanc duqv nor orv zuqv gau, gorngv im, gorngv im orv, gorngv im wuov nor se mbiaangc im bei. Haaix zanc nyanc duqv nyiemz jai, nyanc mv duqv zoux mingh nyiemz nyanc. Hnangv ndau duqv gih naaic, mbuo nyanc zoux nyiemz nyanc duqv hnyouv orqc, la'kuotv orv naaic. Yie gorngv nyanc duqv nyei nzengc aqv. Domh jiex deix hnangv, mv nyanc jiex. Mv nangc, mv nangc, mv nangc leiz. Gorngv jienv ndaangc daaih yie daaih yie mbuo maanc zouv jai aac. Meih mangc jienv meih mbiaec wuov ndaangc aqv, daaih yie mbuo maanc zouv. Nyauv meih lorqc, meih mbuo ganh zouv. Number one, number one, mv deix naaiv, mbuo mienh naaiv. Mv lauh loh, mv lauh maaih duqv hmuangv aqv. Duqv faam baeqv aqv. Faam baeqv feix baeqv. maengx wuov. Yiem wuov, siepv betv ziepc mingh maaiz ndunh naaic daaih liuz, wuov deix mbuo maaiz la'bieiv daaih mbuo za'gengh nyei mingh daaih nyanc aqv. Mienh haiz gorngv lauh haic, mv baac mv gaengh duqv nyanc oc. Mv bung ni, yie buatc meih mbuo nzih jienv yie, mbuo meih nyei orv haic, duqv nyanc nyei orv. Duqv nyanc nyei orv, nyanc ngongh orv. Zuqc nyanc nyei orv naaiv haeqv deix yie. Mv hei nyanc, nyanc nyei orv. Gorngv jienv mingh mbuo happy, mbuo zoux mbuo hnangv nor zoux, se daaih maaih a'hneiv ganh zoux jienv mingh, maiv nyungc nyungc. Yie zungv Zuov ih hnoi mbuo waangh jienv dien maaih ziangh hoc mbuo daaih duqv nyanc nyei. Ih hnoi mbuo ngorc deix wuov mbuo, naaiv zoux mv gaengh ngorc deix. Bangc dorng nor oc, zoux jienv nza'suiv, zoux jienv nza'suiv, sui-sui nor, Gaatv daaih zoux wuov nyanc nor se daaih kuv orn aqv. Mbuo gaatv zoux daaih zopv cang daic, gaatv ziangx daaih nor daaih bieqc biauv naaic nor, siaa lorqc, mv kuv lorqc. Daaih dungh deix ziex aax, mbuo nyanc kuv jiex duqv naaic. Maiv jorm naaic meih nyanc mv kuv lorqc. An duqv. An zunv naaic duqv. Gorngv zoux sai, sai nyei naaiv, gorngv daaih mborqv. Daaih zoux sai, sai mborqv. Gorngv yie lunx deix nor, meih mingh haiz caux jienv meih mingh heuc yie, meih mingh zoux gong. Yie haih tengx meih dingc aqv. Zoux setv doix gong yaac haih dingc yie naaic. Mv deix naaiv, nzaaux nyei aqv. Mv zungv naaic mborqv huv aqv. Zien zuqv daaih div daaih dorh orv mv bieqc nor maah. Horpc bieqc orv. Orv piv orv. Gengh zuqc deix domh nyaanh daaih orqc, mbuo maaiz ndunh ndau daaih dorh mbuo deix muoz-doic mingh. Gengh jiex dingc aqv, gengh. Mv camv baac mbuo maaiz biaa acre ndau daaih gaux mbuo yiem lorqc. Mv nzengc lorqc. Mbuo start jienv mienh doqc sai nzengc. Sai daic loh. Yie mbuo hoqc ziangx nzengc aqv, zoux sai naaic. Yie mbuo hoqc ziangx nzengc aqv. Nyaanh naaiv, janx zoux daaih juangc camv gauh huaax nyaanh aac, tengx hec mv dauh zorqv, gengh se yie mbuo maaih. Ih hnoi naaic mv zorqv camv lorqc, haih duqv naaic 300, 400 mbuo nzuonx aqv. 300, 400 mbuo nzuonx. Duqv mbuo nzuonx aqv zeiz. Aengx hnyouv hlo nor maah. Yie buatc nyei, yie buatc, yie haih nyei, yie buatc dauh mienh nor, yie haih dingh nyei, yie buatc dauh mienh nor ninh dapv nduqc 20 ndorn hnangv duqv 250. Liuz aav dangh ninh zoux daaih buatc duqv 1000 mv baac aengx zauh ndortv ndortv nzengc. Hnangv nor naaic. Gauh fitv deix oc. Gorngv hnangv meih gorngv nyei joux waac gorngv haih duqv 200-300 nzuonx nor. Yie naaic yie haih nzuonx hnangv nor aqv. Yie duqv 70 yie nzuonx nyei. Mingh taux dangh aqv yie duqv yie nzuonx nyei. Daaih mbuo ganh nor maah. Gorngv meih aengx oix zoux naaic meih nor, daaih gengh mingh nzengc nyei. 40 ndorn duqv 70, liuz jiex ndorn aengx zauh nzengc, aengx zauh duqv 80, aengx jiex wuov norm dorngx duqv 70 aqv. Liuz gunv zoux buatc duqv jienv mingh nyei liuz, nqa'haav zauh nyei taaih seix mbaeqv hlo deix seix gaax maah. Ninh mingh hnangv liuz nyanc mingh nzauh jangx nzengc. Ninh mbuo mbuo ninh yie naaic yie duqv faah nyei buonv yiem nzengc naaic 70-80 naaic daaih yie naaic mbuo yiem biauv zungv mv duqv ninh aqv oc. Ganh nzuonx aqv. Nzuonx daaih zoux yiem maiv jienv naaic. Hnamv hnamv hnamv, haiz hec nyei nor. Da'nqaang mingh aqv. Nor mbuo niaa, daaih hopv dangh. Zorqv deix mbiorqc mbuonv daaih ga'jiex, daaih yie mingh zorqv dangh ka'lauh deix, ka'lauh dangh deix orv liuz.